Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, аша дуккха а ша хьахаве аша. وسبحوه بكرة وأصيلا. Аша шена тасбихь де аша Ӏуьйренашца а, суьйренашца а. Ӏуьйренца а, суьйренца а тасбихь де аша, ша дуккха а хьахаве аша, боху Дала. Кхечанхьа ийман диллина болуш болу нах хастабо Дала: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. И нах бу уьш ша хьехош болу нах, шайша ирахь болуш, шайша охьахевшина болуш, шайн агӀонаш тӀе шайша дӀабийшина болуш, ша хьехош болу нах аьлла, хастабо Дала. Юха а боху Дала: ولذكر الله أكبر, ша хьехор тӀех доккха ду шуна, боху Дала. Ша хьехор тӀех доккха ду шуна бохучун маьӀна шина тайпана даьлла. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروني أذكركم. Ша хьахаве, ша шу хьахор ду шуна, боху Дала. Ша хьахаве аша, ша шу хьахор ду шуна. Жабраил-малайк, Делан салам хуьлда цунна, и аят дахьаш вай пайхамарна тӀедоьссича, Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна: хьан умматана дина долуш долу дика кхечарна дина дац хьуна. Дала ша хьахаве боху шуьга, ша шу хьахор ду, боху Дала. И дог ца аьлча волуш ма ву Дела. Ша хьахаве аьллачхьана чекхдаьлла ду а. Ша вай ца хьахвича, вай ца хьахдича а волуш ву Дела. Дала вай хьахдар муха ду техьа аьлча, вайна гечдарца ду, вайх къинхетам барца ду, вай лардарца ду, вай Ӏалашдарца ду. ТӀаккха вай диканехь совдахарца ду, вай дуьне-эхарт декъалдарца ду, вай хьаштанаш кхочушдарца ду, вайн Деле де хууш, ца хууш долу хьаштанаш кхочушдарца ду Дала вай хьахдар. И хӀунда ду? Вай Дела хьахон дера. فاذكروني, ша хьахаве, боху Дала. ТӀаккха: ولذكر الله أكبر аьлчи, ахь ша хьахор доккха ду хьуна, ахь ша хьаха а вина, ша шу хьахдар доккха ду хьуна боху маьӀна ду аьлла цо. Ахь ша хьахор доккха ду хьуна, ахь ша хьаха а вина, ша шу хьахдар доккха ду хьуна, оцу тайпана. Дела хьахор доккха ду. ولذكر الله أكبر, цул боккха болх бац Дела хьахорал. Ткъа Дела хьахор муха ду техьа? Дазо тоьхна техьа оцу Дела хьахоран, я ца тоьхна техьа? Иштта хьахаве, иштта ма хьахаве аьлла ду техьа, дац техьа? Вай хьовса дахча, вайна хӀун карадо? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа меллаша а, чӀогӀа а, охьахевшина а, хьалагӀевттина а, чӀагаре хевшина а, чӀуг йина а, чӀуг йоцуш а, маьждиг чохь, маьждигал арахьа а, говрахь болуш, говрара охьабисна а, Дела хьахор карадо-кх вайна массанхьа. Кхузахь иштта хьахьа а ве, иштта бен хьахьа а ма ве аьлла, цхьана саго цхьа дош хьадалор дац. Вайна, вай тахана цхьаболчу нехан, нах-м бацара уьш, церан цӀераш яха хьакъ дац. Делахь вайна тахана интернет чу хьоьжуш болу нах массарна дӀай-схьай яьржаш, юха цул тӀаьхьа цунах хабарш а дуьйцуш, цхьаволчо ма дика элира цо бохуш, тӀаккха цо аьллачу хӀуманна тӀараш а детташ, цо дика аьлла а моьттуш. Иштта цхьа хӀума хуьлу-кх. Цхьа Делан мостагӀа ву охьахиъна, цо хӀун боху аьлча, Дела хьахош болу нах, Дела хьахош болу нах, зикар деш болу нах, чӀогӀа а, меллаша а бен а дац цунна Дела хьахош болу нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестош мовлат йоьшуш болу нах, уьш къаркъа молчарел а оьшуш бу, боху цо, зина дечарел а оьшуш бу, тӀаккха наркотикаш лелочарел а оьшуш бу, хӀорш царел гӀоле бу боху. Делахь тахана оцу екаш йолу иза-м я стаг ву аьлла, цхьа къонахчун, тӀаккха хӀума хуьлу-кх стагехь, оьрсийн маттахь качестваш олу цунах. Къонахчун хӀума ду-кх кхунгахь аьлла, къонахчун хӀума а доцуш, делахь ма дика зуда яра аьлла, зудчун хӀума а доцуш. ТӀаккха цхьа род йоцуш стаг ву иза. Делахь цо дуьйцучунца ма, тӀаккха, эсана екаш йолу хӀуманаш-м дуккха а яра эр дара вай, бакъ ду цхьа хӀума. Цо дуьйцург цхьа ду моьттуш, ладоьгӀуш болуш нахе боху ас. Иза ма цхьана Делан мостагӀаша хӀара ас аьлларг дӀаала бохуш, тӀаккха церан цхьа говр яра ехаш. Окху Делан дин чохь Дела хьахорах дерг ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьа хьадис ду, муътамад хьадис ду иза. Муттафакъун Ӏалайхи, шена тӀехь барт а бина хьадис ду иза. Окху лаьтта букъа тӀехь лелаш цхьа малайкаш ду. Карабиюн бохуш сийлахь долу малайкаш ду уьш. Лаьтта букъа тӀехь чӀагаре охьа хевшина Дела хьахош болу нах лоьхуш лелаш малайкаш ду. ЧӀагаре охьа хевшина. И чӀагаре охьа хевшина болу нах шен кара бичи, оцу малайкаш, оцу нахана го бой, сигаларна Ӏаршаш тӀе кхаччалц го бо цара. Хьадис ша деха ду. Оцу нахана хӀун хуьлу техьа аьлча, хӀун боху Дала цу хьокъехь? Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала олу тӀаккха шен малайкаш, шу теш хӀитталаш, хӀокху нахана гечдина ву ша. Малайкаш хотту боху, веза хила волу Дела. ХӀокху нахаца бала а боцуш кхарна агӀор тӀехьоьжуш лаьтташ цхьа хьенех кху, кхунах хӀун хир долуш ду техьа аьлчи, цунна а гечдина ша уьш бахьана долуш. Олу Дала. И нах дер бац, шайца охьахиъна волуш волу стаг дакъаза валийта нах. Цхьаъ. ШолгӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим хьадис ду хьуна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира шен асхьабийн чӀагаре, Ӏала хьалкъатин мин асхьабихи, хараджа Ӏала хьалкъатин мин асхьабихи, чӀуг боху ду хьуна, круг ю иза. Шен асхьаб шина йолуш йолу чӀагаре аравелира, ва хаьттира цо цаьрга: «Шу охьаховшийна дерг хӀун хӀума ду?» — аьлла, хаьттира цо. Цара элира тӀаккха: «Дела хьахо охьахевшина тхо», — элира. ЖамаӀатаца Дела хьахор, оьрсийн маттахь громко олу цунах, чӀогӀа Дела хьахор ду иза. И нах чӀагаре охьахевшина, чӀогӀа Дела хьахош хилла, шу охьахевшина аш лелош дерг хӀун ду аьлла хаьттича, тхо Дела хьахо охьахевшина ма аьллинехь, пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца Жабраил малайк тӀедоссийна шена Дала. Дала боху: «ХӀай, Жабраил, шегара салам-маршалла ала шен элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам». Оцу чӀагаре а хевшина, ша хьехош болуш оцу элчан асхьабашца ша малайкашна гергахь кураллаш ву аьлла, дӀаалахь, аьлла хабар деха шега, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀагаре а хевшина, ша хьехош болчу оцу асхьабашца ша кураллаш ву алахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун леладина ца хууш, цуьнан асхьабаша хӀун леладина ца хууш, цара хӀун болх бина ца хууш, Къуръан ца хууш, хьадис ца хууш, Ӏилман къамел ца хууш, Ӏелимнех сацам ца хууш, умматехь 1400 шар чохь хьадеана долуш долу хӀума девза а ца девзаш. Свистопляска ю боху Дела хьахор. Свистопляска ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш чӀагаре охьахевшина, Дела хьахош йинарг свистопляска ю. Абу ТӀалиб кӀант ЖаӀфар хилла, Дела реза хила цунна, Муътатехь дӀакхелхина, Муътатехь дӀакхелхина, Абу ТӀалиб кӀант ЖаӀфари, Зайд бин Хьарисати, Ӏабдуллах бин Равахьа кхо асхьаб бу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара байракх хьоьгахь хирг ю хьуна, нагахь санна хӀара йой, тӀаккха хьоьгахь хирг ю хьуна, хӀара йой, хьоьгахь хирг ю хьуна аьлла, и кхо саг билгал а ваьккхина, дӀавахийтина, 200 эзар руми эскаран дуьхьал, 3000 саг хилла йолуш. Халид бин Валид хилла оцу эскар юккъехь. ЖаӀфар, Дела реза хила цунна, ладогӀа, Хайбар яьккхинчу дийнахь тӀевеана пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Хайбар хала яьккхина ю. И Хайбар яьккхина хазахетта волуш, пайхамар а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьабаши махкара хӀижра деш ма вогӀура, Хайбаре хьан тӀевеана ЖаӀфар. Хьан тӀевеача, ЖаӀфар мер а оьллина, элира бара пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан девешин кӀант ву, Ӏелин ваша ву иза. ЖаӀфар тахана яра Хайбар яккхар хаза чӀогӀа хеттехь шена? Я ЖаӀфар, хьо гучувалар хаза чӀогӀа хеттехь шена? Ма хазахийтира шена хьо хьан вайна. Шен кхолларах кхоллар тера долуш ву хьо, шен гӀиллакхех гӀиллакх тера ду хьан аьлла, пайхамаро аьлча, Ӏалайхиссалам, ша волччохь хьаллелхаш ког бетташ, хьаллелхаш ког бетташ, кхиссавелира боху ЖаӀфар. Пайхамар ма ву шарӀ охьадилларг. И хьале вахьий витинарг хӀун ду хьовса-кх вай тӀаккха? ЖаӀфар, хьо хьале вахьий витинарг хӀун дара техьа аьлча, ЖаӀфаро вайна лур долу жоп муьлха ду? Пайхамар къамел дара-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна марзо яра-кх. ДӀаойла е, хьайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вирзина, шен кхолларах кхоллар тера ду ахь, шен гӀиллакхех гӀиллакх тера ду хьан аьлча, хьайна нагахь санна хьо пайхамар везачарех валахь иза, хьайга догӀур долуш долу хьоле. Шовкъ олу вай цунах, марзо олу вай цунах, асар олу вай цунах, хьал олу вай цунах. И охьавиттинарг и дара-кх, хьале охьавиттинарг. Цунна ког беттийтинарг и дара-кх. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, а собар де, дӀавала, вай ког бетта йиш йолуш ма бац вай, хьалкхийсадала йиш йолуш дац вай. Вай кхийсадала йиш йолуш дац. Аьлла цо цигахь? Ца аьлла. А синкъераман хьале охьа веттавеллерий? Ца веттавелла. ХӀун бахьана дара иза? Бахьана хӀун дара? Вай лелош долу шариӀатах эггара дукхах долуш долу дакъа, «Иннамал аӀмалу бинният» бохуш долу хьадисаца царна сецна ма ду, массо а ахь еш йолу Ӏамал хьан ниятах тера хир ю хьуна аьлла. ХӀун бахьана дара? Пайхамар везар воккхавер, цуьнан къамелах воккхавер дара-кх. Пайхамар везар хӀун ду хьала? Дела везар ду. Делан неӀмат дезар ду иза. И ЖаӀфар цхьа куьг даьккхичи, важа куьг даьккхичи, байракх дӀа ца хоьцуш, шина куьйгий, шина юьхьигий царна байракх мера а йоьллина, дӀакхелхинарг ву ЖаӀфар. Оцу ЖаӀфаро ког биттина. Нагахь санна, хьале вахьий кхиставаларх вай свистопляск йийцахь, ткъа ЖаӀфар свистопляск йина хила еза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаставар Мавлидун Наби, мавлид аьлла шен цӀе а йоккхуш. Мавлид йоьшуш болу нах свистопляск еш бу бахахь, мавлид бохучун прямой перевод пайхамар дуьнен чу валар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Мавлидун Наби бохучун кӀелхьара лууш дерг хӀун ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валале дуьйна схьа хӀоьттина долуш долу Ӏаламаташ, яккхий билгалонаш тӀера дуьйна схьа, Дала ша харжар, и хьавайтар, и дуьнен чу валар, и дуьнен чу ваьллачу хенахь, дуьнен чу муха велира, и дуьнен чу ваьллачу хенахь хӀиттина долуш долу Ӏаламаташ, муӀжизаташ, фариси къомо 1000 шарахь дӀа а ца яьлча, огнепоклонникаш ягийна йолуш йолу цӀе дӀаяьлла оцу буьйсанна. Ламанах хьаькхна йолуш йолу яккхий жӀараш шайн баххаш тӀера тӀох бохуш лелха а лелхаш, и жӀараш охьаеттаялар. Аминату, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф нанас тӀехь дийца а дуьйцуш, дӀахьаьжча, Шемахь йолуш йолу гӀаланаш бӀаьргуш, сигаланний, латтанний юкъа дӀаюззал нур хӀоьттира-кх бохуш, оцу тайпана нур хӀоттар бен йоцуш хиллий техьа Далла гергахь и буьйса, пайхамар дуьнен чу валар. Оцу тайпана даккхий Ӏаламаташ Дала дӀахӀоттийна хилча, цхьа бен йоцуш буьйса хилла техьа иза? Цул дукхах везаш верг хила а ца хилча, ша дуьнен чу воккхур волуш ваьккхина а. Оцу тайпана волу пайхамар дуьнен чу волуш: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин», Ӏаламах къинхетам беш хьо вайтина ма вац оха бохуш, веза хилла волу Дела а хилча, Ӏаламех, массо а Ӏаламех, аввалера эхаре кхаччалца, хьо бахьана долуш ша къинхетам бина хьуна боху маьӀна ма ду цунна. И кӀант дуьнен чу волуш йолу буьйса бен-бен хиллий техьа? Цхьа мух-муха хиллий техьа иза? Мавлидун Наби, пайхамар дуьнен чу валар, Ӏалайхиссалам. И дуьнен чу валар, оцу мовлид тӀехь вай дуьйцуш дерг дан хӀун ду? Хьайна лаахь гӀазкхийн маттахь, хьайна лаахь английский маттахь, хьайна лаахь нохчийн маттахь, хьайна лаахь Ӏараб маттахь, хьайна лаахь къамелаца а, хьайна лаахь байташца а, хьайна лаахь деха а, хьайна лаахь доца а, хьайна луучу агӀор. Ахь вуьйцуш верг пайхамар хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хестош верг пайхамар хилча, ахь доьшуш дерг Къуръан хилча, хьо чӀагаре охьаховшар асхьабаш охьахевшина чӀуг хилча, цу чӀагаре го беш Делан малайкаш хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кӀенташа вийцина ца хиллехь, цара чӀагаре охьахуьйсуш, белха а белхаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дуьнен чу валар, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан охьахаар, цуьнан хьалагӀаттар, цуьнан дегӀан куц, цуьнан бесни, цуьнан велавалар, цуьнан багара церг, цуьнан лер, цуьнан маж, цуьнан михха, цуьнан балда, цуьнан корта, цуьнан куьг, цуьнан букъ, цуьнан волавалар, цуьнан болар, цуьнан Дела хьахавар, цуьнан Делах кхоьруш, кийрара доьлхуш долу дог, уллехь болчу асхьабашна хаза а хезаш, пеша тӀе хӀоттийна йолуш йолу хӀума санна цӀийзаш. Цара и вийцина ца хиллехь, вайна мичара вевзар вара иза? И дерриге а пайхамар вийцар хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мавлидун Наби бохуш даш бухахь дерг и хӀу-кх. Пайхамар хьехор, Ӏалайхиссалату вассалам, «ورفعنا لك ذكرك» бохуш Ӏаш, веза хилла волу Дела а хилча, хьо хьехор ай ца дина оха тӀаккха, Да, боху Дала, вай пайхамаре бохуш ма ду цо, хьоьга бохуш ма дац цо, «ورفعنا لك ذكرك». ХӀай пайхамар, хьо хьехор ай ца дина оха тӀаккха, ай ма дина оха хьо хьехор. «لا أذكر», ша хьехор ма вац, «إلا وتذكر معي», хьо шеца хьехош бен, бохуш, оцу тайпана чӀогӀа хастош хилча. Ахьа иза свистопляской бохуш хилча, и пайхамар хестош болчу нахал гӀоле хьуна зина деш верг, къаркъа волуш верг, наркотик лелош верг хеташ хилча, хьо я хӀун ю, хьо и хабар дийца? Хьо мила ву? Цунна куьйгаш детташ болчара, цунна аплодировать деш болчара баха хӀун боху? Шу бусулба нах дуй? Шун Дела а вевзий, шун Делан элча а вевзий, Ӏалайхиссалату вассалам? Шун Делан элча мила ву хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьо вилхина, хьо хьалаветтавелла, хьо ваӀветтавелла, хьо йоккха топ хилла, хьо иккхичи а, хьо цецвала хӀума а доцуш, хьо цунах воккхавевина пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дуьнен чу валарх хьо воккхавевар, и вийцар, и хествар, и хествайтар, хазахетар, ладогӀар, хьехавар. Ахь хӀун дуьйцу дийца? «وترى الملائكة حافين من حول العرش». Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم». Хьуна гур ма ду, ай пайхамар, шен Ӏарш гондахьа малайкийн эскарш гур ма ду хьуна, го туьйсуш, го туьйсуш, кружить деш, оьрсийн маттахь, го туьйсуш, хастам беш шена, тасбихь деш, хьайна лууш долу тафсир хьаделла, салафу салихь тӀера хьан вола а лой, ТӀабари тафсир хьаделла, эггара баккхий бохуш болу салафаш дийцина долу къамел хьаделла, хӀун боху хьажа цара оцу малайкийн хьокъехь? ХӀун деш ду хьажа и малайкаш? Го туьйсуш ду хьуна. Го туьйсуш, кружить деш. Нагахь санна го тассар свистопляска елахь, малайкаш свистопляска боху ахь тӀаккха? Хьо къамел деш волчунна хийла Делан неӀалт, ма эхь ца хеташ стаг ву хьо. Хьо ма эхь ца хеташ стаг ву. Цхьа а дазо а доцуш. Бакъду цхьа хӀума. ФирӀавно ша Дела ву бохуш, цхьа ха дӀаяллалц латтавина Дала, цул тӀаьхьа цунна дан дезаш дерг хьадина. Дела шен динаца бегаш бойтуш вац. Шен пайхамарца а бегаш бойтуш вац, Ӏалайхиссалам. Тахана цхьа а шеко а йоцуш, тӀаккха и хабар дуьйцуш болчарех, цунах там хуьлучарех а Дела чӀир юьйцур йолуш ву. Суфишна ала хӀун дара, хьенан хӀун дара суфишна ала? Суфи бохуш йолу цӀарна ала хӀун дара, хьенан? Хьо салафаш буьйцуш валахь, салафиташ хьо буьйцуш валахь, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла волу Абу Хьамзатул Багъдади суфи ву хьуна, суфи аьлла шен цӀе а йолуш. Миллион хьадис дагахь хууш волуш ву Ахьмад бин Хьанбалс устаз лаьцна. Дауду ТӀаи, Абу Хьанифат, ялх асхьаб шен бӀаьрге а вайна хилла волуш волу Дауду ТӀаи бохуш волу авлия Абу Хьанифато пайда эцна ву хьуна. МаӀруфул Кархи суфи ву хьуна. Сарию Сакъати суфи ву хьуна. Жунайдул Багъдади суфи ву хьуна. Абу Язидул Бастами суфи ву хьуна. Берриш суфиш бу-кх уьш. Суфи аьлла шен цӀе а йолуш, Ӏилму тасаввуф аьлла название а йолуш. Суфи бохуш дерг шен Ӏамал цӀайнарг боху маьӀна ду цунна. Дела хьахорехь нах нисбеш берш нах бу-кх уьш. Хьоьгахь хьан дегӀаца долу рияъ, хьан даг чохь долуш долу вон хӀуманаш, асисой, куралла, кхидерг, хьан Ӏамал дӀанисъяр. ШайтӀане, дегӀе, шахӀаваташка хьо Ӏеха ца вайта. Хьо Ӏамош, хьо новкъа воккхуш, хьуна хьоьхуш, хьо цхьана дикачу балхе нисвеш болу нах бу-кх уьш, ахь баха хӀун де боху? Суфи бохуш йолу цӀарна вай хьакъ хилахьара вай? Вай, ахь со ву бахарах, со хьакъ хилахьара оцу цӀарна? Со хилахьара суфи, хьакъ волуш? Хийла ма дац атта, ихсан боху макъам ма ю иза. Пайхамаро шен къамелехь ялийна, хьо хьанах воьлуш ву? Пайхамарах воьлуш ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо йийцина йолчу ихсан макъамах воьлуш ву хьо. Ихсан макъам хьаяьстина, Ӏилму тасаввуф аьлла яздина, первый кхаа столетти чохь болчу Ӏелим нахах воьлуш ву хьо. Хьо хьанах воьлуш ву? Хьо хӀун ю, вела а ца вела а? Хьан мнение хьанна оьшу? Хьуна хеташ дерг хьанна бен ду? Иза хьанна бен ду? Хьанна хьакхалуш ду иза? Валлахи, вай дика къам ма ду шуна. Валлахи, вай къоме кхочуш къам ма дац оха дуьнен чохь. Дуй биъна боху ас. Хьайн ма-тов ара а валий, хьажахь. ГӀиллакхаца, оьздангаллица, охьахаарца, хьалагӀаттарца, Дела хьахаварца, деналлица, майраллица, комаьршаллица, хьошалла дарца вай кхочуш нах ма дац. Тахана вай махке кхочуш мохк ма бац. Тахана вайн къоман барт хилла, вай хаза маьрша даха, хӀинца туьйра дукха дӀадолош, юха а цхьана керист мунафикъо дуй, цхьана ваха а хевшина, иштта кегош, кегош, кегош. Вай даха ца дахийта, вай деба ца дебийта, вай дала ца делча ца мегаш цхьа нах бу-кх оха дуьнен чу. Вай оха лаьтта букъа тӀера вай дӀадовла лууш. Царна, оьрсийн маттахь аьлча, подыгрывать лелаш цхьаболу нах бу. Вай къомах бу бохуш. Бакъду, хьо дӀаладоьгӀча, вай къомах-м хир вац и. Нохчийн мотт буьйцуш-м хир вуй, валлахӀи, нохчи-м хир вац, хьо хьажа вахча. Кхетий ахь? Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх. Веза хилла волчу Дала Ӏалашдойла вай. Веза хилла волчу Дала Ша хьехаварехь, Ша везарехь нисдойла вай. Веза хилла волчу Дала элча везар лойла вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хилла волчу Дала и вийцар лойла вайна. И хеставар лойла вайна. Цуьнан суннатаца нисдалар лойла вайна. Цуьнан гӀиллакхашца, гӀиллакхаш нисдар лойла вайна. Веза хилла волчу Дала Цунна дезначарех дойла вай. Веза хилла волчу Дала кхана къематдийнахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавола хьо, хьавола хьо, хьавола хьо бохуш, цо улле ийзор долчарех дойла вай. Веза хилла волчу Дала тахана дуьнен чу, кхана къематдийнахь, пайхамар байракх, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бухахь нисдойла вай. Цунна шапаӀат хьанал дойла вай. Веза хилла волчу Дала цунна безаш, пайхамаро муха дина доӀа: «Везан Дела, хьайна безнарш, хьо везнарш безар ло ахь». Вай боху-кх: «Веза хилла волу Дела, хьайна безнарш, хьо везарш безар ло ахь тхуна». Дала къинхетам бойла вайх.